Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha armazén Sentru Lojístika Nasionál Bebora Dili, hodi halo observasaun direta ba produtu lokál sira ne'ebé antes ne'e SLN sosa hodi responde situasaun emerjénsia ruma. Hanesan ita hotu akompaña iha semana kotuk SLN halo ona destruisaun ba koto no mós fore rai hamutuk tonelada 90 resin, tanba produtu hirak ne'e ninia kualidade la merese ona atu públiku bele konsumu. Nune'e liuhusi rekomendasaun AIFAESA ba SLN hodi halo destruisaun iha semana kotuk. Atu hatene kona-ba tanbasá maka SLN halo destruisaun ba produtu lokál hirak ne'e, ami sei halo entrevista kle'an ida ho Prezidente SLN, Sentru Lojístika Nasionál, Señór António de Araújo Soares. Prezidente, bele fó hela klarifikasaun ba públiku liga ho destruisaun produtu husi SLN ne'ebé hala'o iha semana kotuk ne'e? Sin, ami atu fó de'it klarifikasaun sira-ne'e. Kona-ba to'o iha destruisaun ne'ebé mak ita halo. Iha maiu, inísiu de maiu, inspesaun direta husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho Señór Vise-Primeiru-Ministru ho akompaña momentu ne'ebá ne'e. Depois de iha inspesaun ida halo iha armazén Tibar. Bainhira kuandu halo, ita haree duni katak Sua Exelénsia rasik produtu sira-ne'e presiza tau duni atensaun iha momentu. Hafoin de ami simu tiha pose, tuir saida mak ami haree iha momentu ne'ebá ne'e, ita halo kedas koordenasaun urjente ida ho AIFAESA iha juñu, jullu. Depois de ida-ne'e, sira halo inspesaun ba ne'ebá, hodi fó relatóriu sira ne'ebé mak tuir kondisoens produtu ne'ebé mak liuliu liga ho koto ho fore rai. Entaun identifika katak produtu sira-ne'e kuaze labele be konsumu, tanba kondisoens, mai husi tempu ne'ebé maka rai ho tempu naruk liu. Nia mais de 2 anos produtu sira-ne'e. Entaun, iha ne'e maka ita informa, depois sira halo sira-nia inspesaun ne'e haree, identifika duni katak sasán sira-ne'e labele. Ita tenta uitoan oinsá ita bele rezolve tiha situasaun. Ami halo duni pedidu ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Ministru Tutela ba SLN, katak oinsá produtu ne'e ita bele hasai, ita koko fa'an fila fali ba karik ba sira ne'ebé mak iha animál, bele atu hola. Mas nafatin kuaze produtu estragadu sira ne'ebé mak ita fa'an ne'e, interesadu sira la iha liu be hakarak ida atu hola be fore rai atu ho koto ne'e. Entaun tempu ne'ebé mak la'o nafatin katak ne'e labele, ita tenke ser hasai duni ba iha destruisaun. Mak iha semana kotuk ne'e ita halo tiha destruisaun ba ho kuantidade ida, koto iha 95 toneladas, depois ho fore rai ne'e iha 10. Produtu lokál sira ne'ebé hetan destruisaun ne'e, mais ou menus halo teste dala hira husi AIFAESA? AIFAESA halo inspesaun primeiru, halo iha dala rua, depois ita ikus sira foti duni amostra sira-ne'e hodi halo teste, i hatudu duni katak nia be kualidade ne'e la di'ak duni. Entaun, rekomendasaun sira-ne'e mai mak ita haree katak presiza tau duni atensaun, oinsá para bele haree be produtu sira. Produtu lokál sira sosa iha sá tinan, no tuir hanesan ohin prezidente dehan, produtu lokál sira ninia dura ne'e bele de'it tinan rua. Mas ne'e sosa sá tinan maka to'o ikus labele uza duni atu konsumu? Ha'u la sei di'ak, mas produtu lokál sira-ne'e hola iha 2021, 22. Karik programa sesta bázika. Bele mós tanba ha'u la iha pozisaun sira iha momentu. Iha fatin ne'e. Atu karik kondisaun armazén maka ladún di'ak ka, oinsá maka bele produtu sira labele rai to'o tempu kleur. Karik atu rai produtu lokál sira to'o tempu kleur, karik presiza halo hanesan seguransa ka buat nune'e ita bele rai tempu peu ne'e karik, CNN iha nia jestaun rasik ba produtu lokál sira? Sin, normál ita-nia problema boot liu ho produtu lokál sira ita iha ne'e. Ita-nia produtu lokál ne'e nia sobe tahan iha fulan 6 de'it. Nia la tahan liu be. Kuandu tinan, nia bá ho kondisoens ne'ebé la di'ak. Ida-ne'e. Segundu, ita haree katak iha Timor ne'e, produtu ida, ha'u foti ezemplu hanesan koto. Koto ne'e só iha fatin rua mak iha. Barak. Pelumenus la barak ida, mas pelumenus kuantia ne'ebé ita bele hatete katak só iha Ainaro iha Maubisse, ho Baucau iha Baguia. Agora, koto ida tama mai ne'e, ami mós iha vizita husi komisaun ne'e, ami informa katak koto ida ho kuantidade boot ne'e, husi ne'ebé loloos? Ita daudaun destroi ne'e. Destroi ne'e. Ne'e, iha kuantidade ne'ebé mak boot. Ita, ha'u sente hakfodak tanba ha'u servisu iha fatin ne'e iha kuartu governu kedas. Ita hakfodak kuandu ita haree be produtu ida barak hanesan ne'e. Ba oin mais ou menus, karik atu asegura produtu sira ne'ebé ita sosa ne'e. Karik, planu sira ne'e atu sosa ne'e, mais ou menus sosa ida oinsá no atu sosa depois atu halo distribuisaun, mais ou menus tenke iha jestaun di'ak nune'e ita bele hatene katak bainhira atu produtu be, karik ita bele distribui ona ba ita-nia sidadaun ka ita-nia sira ne'ebé hakarak konsumu ne'e, nune'e ita labele gastus orsamentu Estadu nian abiu. Sin, em termos de jestaun, iha parte téknika ne'e normál ita halo. Por ezemplu, iha mais tékniku, buat servisu mais tékniku, armazenamentu nian, por ezemplu, ita halo spray, normál ne'e, spray ne'e, rega iha armazén, segundu, kuandu nia mosu kutun, ita halo fumigasaun. Ne'e normál iha sistema armazenamentu iha ne'ebé de'it kuandu liga ho hahán. Ne'e sempre halo hanesan ne'e. Kona-ba produtu sira-ne'e ne'e, primeiru, iha meius ida ita bele hasai, por ezemplu, bele hasai, bainhira kuandu ita haree katak ita bele hasai. Ezemplu, hanesan produtu lokál. Produtu lokál ne'e nia la iha durasaun tempu ne'ebé mak naruk. Hahú iha ami ezerse ne'e tinan kotuk, iha ne'e mós doutór Pina ne'e tinan kotuk. Entaun, ita identifika katak koto mós ita. Neste momento ita pending, fore-rai mós pending, batar mós pending, ita hola uluk lai haree kulit. So, nia mak iha tempu ida ne'ebé ita bele rai. Produtu sira-ne'e, tuir planu sira-ne'e karik atu responde ba situasaun emerjénsia ruma ka, ou atu fa'an fila fali nune'e bele mós hetan fali rekupera osan Estadu ne'ebé sira uza hodi sosa produtu lokál sira? Sin. Ita haree liu ba iha, oinsá ita haree liu produtu liuliu ba foos. Foos normál iha kompeténsia própria ke ita halo intervensaun. Normál iha presu sira ne'ebé mak la normál. Iha merkadu. Iha merkadu, ita sempre halo intervensaun. Mas intervensaun ne'e ita bá liu iha área ne'ebé maka presiza duni governu nia intervensaun. Normál ita koordena autoridade munisipais, sira indika, depois ita lori produtu sira-ne'e bá liuliu iha ne'e iha foos. Ida seluk hanesan ita dehan liga ho kompeténsia ne'ebé iha, ita labele halo intervensaun sira direta ba servisu sosiais. Ne'e, iha ne'e só rezerva stok. Bainhira kuandu iha pedidu, ita hasai. Ita la halo intervensaun sira direta dezastre naturais. Ne'e labele. Tanba iha kompeténsia autoridade de protesaun sivíl iha, iha Ministériu da Solidariedade Sosiál mós iha. Tanba ne'e mak normál sempre informasaun sira-ne'e to'o, entaun ita fó apoiu husi parte lojístika ne'e. Ba foos, mais ou menus, stok foos iha armazén rua ne'e daudaun ne'e, mais ou menus sei falta tonelada. Sin. Ba daudaun ne'e foos be importante, hamutuk 2800, ita foos lokál ne'e iha 600 e tal toneladas, ita iha hare kulit ne'e 1000 e tal toneladas. Mas ida-ne'e nia previzaun de'it ita halo katak nia, se intervensaun kontinua sira ne'ebé ita halo, permanente ita halo intervensaun, nia só bele tahan iha fulan haat lima, nia labele bá liu. Tanba tinan ida-ne'e, ba tinan ida-ne'e, tahan ne'e Narsaq foin ita husu, Sua Exelénsia Vise PM, hanesan mós koordenadór ba asuntu ekonomia nian, aprova duni proposta ida atu halo akizisaun, pelumenus iha fevereiru, hanesan ne'e, fevereiru ou marsu, sedu liu fevereiru, ita simu 1300, 1300 toneladas. Ne'e menus liu normál, kuandu ne'e menus tuir loos, hanesan populasaun Timor, pelumenus iha armazén ita sei 30.000. 30.000. Ne'e para bele situasaun sira kuandu mosu, ita bele lalais atu halo benasa. Ba tinan tomak ne'e, 30.000. Ba tinan tomak. Ne'e para ita bele garantia. Agora, daudaun ita hanoin ne'e, komu ita labele hola kuantia boot, ita tenke ser, pelumenus rezerva ida 4 a 5.000 toneladas. Exato, ikus liu, atu evita problema, buat ne'ebé akontese hanesan destroy, destroy. Sin. Durante ita-boot nia mandatu ne'e, sá jestaun, ita mekanizmu di'ak saida maka ita-boot sei hadi'a nune'e bele hadi'a servisu jestaun iha armazén Bebora no Tibar ne'e. Tibar. Atu nune'e produtu sira ne'ebé ita rai iha laran ne'e bele fó duni ba komunidade sira konsumu atu labele estraga de'it, hanesan destroy de'it. Sin. Ida primeiru mak tenke ser ita haree nia prioridade ne'e maka jestaun ba armazenamentu ne'e nafatin, ita fó prioridade, oinsá maka kapasita tékniku sira iha ne'ebá. Iha períodu, espesialmente hamriik kala iha tinan 10, ha'u foin kala fulan hitu ida mai. Ne'ebé ita haree hela oinsá mak nia sistema ne'e, jestaun de armazenamentu ne'e nian, ita muda. Segundu, ita haree ita infraestrutura. Talvez pozisaun sira-ne'e kleur demais. Ho ema ne'ebé mak eziste nafatin iha ne'ebá, tempu naruk ita reestrutura fali ba sira ne'ebé maka responsavel ba armazén. Ida fali seluk ita haree nia kondisaun sira-ne'e, ita presiza hadi'a ekipamentu ne'ebé presiza ita atu hatama fila fali ba rai fila fali iha ne'ebá para nia labele fó impaktu ba saida. Seluk ida mós iha kapasitasaun ita halo. Liuliu servisu esensiais sira ne'ebé maka presiza duni husi parte be tékniku sira husi sira-ne'e tenke halo. Se lae ita outsourcing de'it, despezas ne'e nia bele sa'e. Ba daudaun ne'e, iha dezembru, ita komu iha nota entendimentu ida ho Bulog Indonézia, tanba ida-ne'e maka ita tau prioridade ida mós ba rekursus umanus. Ne'ebé hanesan iha formasaun sira-ne'e komu similár nia atividade Bulog nian ho ita projetu hanesan. Entaun, iha ne'e mak ita tenke ser kapasidade tékniku sira-nian. I liu liga ho oinsá mak jere lojístika ida ho di'ak. Maluk sira, iha armazén Tibar iha edifísiu tolu, hanesan armazén 1, 2 to'o 3. Husi armazén tolu ne'e rai produtu hanesan produtu importasaun, hanesan foos, no mós produtu lokál hanesan hare kulit, koto, fore mungu, no seluk tan. Maibé daudaun ne'e, tuir dadus ne'ebé ami hetan katak iha armazén 1, tau de'it foos importadu husi tinan 2024 nian. Tantu husi armazén 2 to'o 3 tau produtu lokál, hanesan hare kulit, fore mungu no koto ne'ebé governu sosa iha tinan 2022 no 2024 nian. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak iha ne'e, iha armazén Tibar ne'e, la'ós rai de'it produtu husi Sentru Lojístika Nasionál nian, maibé iha ne'e rai fó mós espasu ba Autoridade Protesaun Sivíl hodi rai sira-nia foos. Nune'e bele responde dezastre naturais bainhira ita-nia komunidade sira afeta ka sofre ba dezastre naturais. Nune'e maluk sira, hakarak relata nafatin ba ita-boot sira katak iha tinan ida-ne'e, iha fulan Fevereiru tinan 2025, Sentru Lojístika Nasionál sei kontinua halo importasaun ba foos, nune'e hodi tau iha Sentru Lojístika Nasionál Tibar. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.